Anŭn dua ayŏng adơi kơmơi Jrai New Free ră ruai kơ tơlơi pơdah kơ ană ƀôn sang Dega ta ră anai lu kơ dŏ rŭng răng kơ bruă tui kơ ană ƀôn sang Dega ta dŏ jưh Thái Lan, ƀôdah hiư̆m pă kơ hơdră pơanăp. Tui ih ƀuh ră anai kơ anai, tui ñu kơnuk kơna Yuan tơdah ñu mă kơ lĕ kuing tui, pia kơ lĕ lŏn čar Việt Nam dih. Pơ ƀing mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơ Mi, lĕ wơ̆t dŏ pơ Thái hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh. Hmâo tơlơi tơnap yôm mơ̆ ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Snei kơ tơlơi kâo ƀuh anŭn, Yuan laĭ, snei Yuan laĭ. Ñu laĭ anŭn, hlơi đe pia anŭn hlơi pô soh lĕ, hlơi pô ñu chịu. Si thâo liên lụy pô mkăn. Yơh mơ̆. Sĭt drei mâo liên quan ôh si pia hŏ. Drei ngă ayŏng mơi drei hŏ. Kơ yua dah bruă anŭn, bruă Dega drei. Čang brei Yuan ñu thâo kơ anăk Dega drei. Mâo mâo wơr ôh bruă anăk Dega drei. Laih anŭn tơlơi ñu tơjuă ngă sat anăk Dega drei. Mă lŏn ala djuai ia anăk Dega drei. Ƀiădah anŭn tơdah ñu ba wĭt anŭn, rơleh kơnap yơh či. Sĭt si ih kuing. Ƀiădah čih čang bruă anŭn, anŭn drei ƀuh anŭn jing săn asei mlei kơ yua ƀôn sang drei. Tơdah kơnuk kơna ñu anŭn, ñu ngă sat dêh dlan mkăn lŏ anŭn, jing ñu mâo hơdră arăng srăng, Yuan pia can thiệp mơ̆ kơ tơlơi anai. Snăn kâo ƀuh tơlơi anai anŭn tơlơi drei lĕ drei kơ đôč, ƀiădah čih čang bruă anŭn ñu mâo mâo ba, dưi ba wĭt ôh. Lăm čih čang anŭn tơdah ñu ba wĭt anŭn jing tơlơi anŭn ñu mthê yơh. Čang brei čih čang anăk Dega drei thâo krăl. Yuan ñu tiŏ mdjai laih. Mĭt wa drei, phun dô pham mơñul. Drei laĭ wĭt laĭ nao. Laih anŭn tuh kơ sar kơk. Lăm nao ta rơmi laih. Ƀiădah ñu dŏ kai găm Yuan pia anŭn. Ding buăl ñu. Phung mă bruă kơ ñu, phung kơnuă kơ ñu, dưi bi mdjai sar kơk. Laih truh anai msĕ si tơlơi ih kuing anai snăn mơ̆. Mơ̆ dah ih kuing, drei ƀuh lăm tơlơi hơdip ih kuing ñu, ñu mâo tui čih ôh tơlơi hơdip kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ngă sat Dega drei wơ̆t kâo pô, wơ̆t ih pô msĕ mơ̆. Snăn jing tơlơi anŭn ñu ngă ñu pia truyền thống kơ tơlơi sĭt si ngă YouTube anai khĭn dah, kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản, tơlơi soh Yuan. Snăn Yuan ñu duah mnêč čang bi mdjai. Wơ̆t ih pô hăng kâo msĕ ñu čang duah mnêč čang bi mdjai mơ̆. Lăm čih čang anŭn tơdah drei djai, tơdah drei, ñu ngă sat, ñu čăm ƀing thê kơnua drei, tui dưn mơ̆, ƀiădah čih čang bruă drei ngă anai čang ƀôn sang mâo tơlơi ngê. Snăn ayŏng mơi drei. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa tui djơ̆ laih, tui kơ anai lĕ tơdah kiăng tơ găl hŏ. Pô ƀai soh, pô anŭn yơh, ñu lĕ ñu mă anai yơh. Samơ̆ tơlơi anai ta ƀuh cộng sản Việt Nam lĕ, anŭn ƀing akŏ yang sat anŭn tơ ñu anŭn, lĕ anŭn tui ñu hmâo pơmĭn tơ anŭn ôh. Mơ̆ng ñu tui ñu mă tơ anai tơlơi tui tăm ñu tự xưng, tự kiêu, tự đại, tự cao tự đại anŭn yơh. Có thể ñu lĕ kiăng nao mă ƀing pơ Mi dih, ih Duen, ih Mut tui mă čăm. Ñu tui anai, anai yơh. Ñu khŏm ngă tơ anŭn yơh, yua ñu tui mă kuing laih. Laih tơ kiăng ƀă tlôn ñu ngă, ñu lĕ, ñu tui ñu ngă, mơ̆ng ñu tơlơi tui mơ̆ng anai ñu ngă tơ mă truh tih, tơdah ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn ta ƀuh mĕt wa. Tơdah ñu pia kơ drei kuing, ƀơi anai mơ̆ng anai ñu tui. Samơ̆ ñu nao pơ Mi phŏt lĕ phiăn ôh. Yua kơ lĕ, ƀing tih lĕ mơnuih Mi laih. Kuing anai kơ lĕ tơdah ñu mă, anŭn tui mă tăm ñu, tui arăng hmư̆ hiăp ñu. Tui kuing anai mơnuih người arăng yap mơnuih tị nạn anai. Mơnuih sui thun laih dŏ ƀơi anai tị nạn yua ñu čăm djai. Tui kâo hmư̆, ñu yua, ƀing pôl kông lian tơ ñu, Yuan yua luật sư anŭn. Tơdah ñu pia kơ lĕ lĕ, ñu xem xét lăng, kơ tơlơi tui ih kuing anŭn lĕ hiư̆m pă, mơ̆ng ƀôn sang arăng hmâo ră Việt Nam mơ̆. Mơ̆ng hlâo dih 2000, hlâo dih lĕ truh 2018 ñu đuaĭ pơ anai. Nguyên nhân lý do, ñu đuaĭ, tơ ñu đuaĭ truh Thái. Tơdah sơkai luật sư anŭn công tố viên anŭn lĕ ñu lĕ tơdah ƀing ih brei kơ lĕ hmư̆ Đài pơhiăp, đại sứ Thái, pô phat kơđi Thái lĕ. Brei pia kơ lĕ ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆. Nao pia nao pơdjai dơ̆ng. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi ñu pia kơ lĕ, tơlơi phiăn kiăng mơ̆ng luật quốc tế. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ luật Việt Nam, Thái hmâo pha ria mơ̆. Tơlơi luật ñu lĕ tơdah sa čô mơnuih soh, ñu truy nã toàn quốc. Pô anŭn hoặc tử hình, chung thân. Ñu tui ñu pia kơ lĕ. Ñu có quyền ñu giao trả, ñu có quyền, đất nước ñu tui có quyền. Tơ anŭn kâo ƀuh. Snei kâo čang ƀuh ƀiă lŏ kơ tơlơi kơnuk kơna ñu tiŏ mdjai. Lăm anăk Dega drei msĕ si kuing, msĕ si lăm čih čang ayŏng adơi drei anŭn. Tơlơi ñu ngă anŭn, ñu duah bi mdjai drei đôč, mnêč ñu đôč. Ñu dah anăk Dega drei iu đei. Anăk Dega drei dŏ tui lu sui thun laih nao pơ Mi dih, mơ̆ng thun 1975 dih, 49 thun êgao laih. Ƀiădah anŭn mâo pô ñu anăk Đê pia mâo pô giáo sư, tiến sĩ, mâo pô luật sư, mâo pô ruă, bruă anai bruă dih ôh. Pơ Yuan anai mâo. Yua anăk Đê drei anŭn tập trung kơ bruă đei, kơ prăk kơ mah đei. Mâo prăk tŭm ôh bruă kơ Dega drei anŭn. Snăn Đêga drei anăn klei mâo soh, ơ Yuăn lĕ soh. Drei kĭn tơ, kĭn kơ thâo blŭ kơ ñu mơh. Yua dah boh blŭ drei arăng ƀơ̆ng ôh. Boh blŭ drei anăn ñu pia anăn, arăng mă ƀơ̆ng yua mơ̆ng drei mơ̆n. Yua leh. Msĕ si yua mơ̆ng drei kơ ƀuh, hlăm čar Mi dih lu kơ pul drei. Pô anei nao anăn lĕ kâo yơh pô lăn. Pô kâo yơh pô kĕ krê, kâo yơh pô anăn, ñu pia anăn, phŭn, pô phŭn. Leh pô anei wĭt leh pô dih nao, ñu pia čih čang bruă anăn tơnap Mi anăn, Mi čang klao mơh. Snăn čih čang bruă anăk Đê ngă anăn či mâo mâo čăt jing ôh. Yua leh. Yua tơ anăn, pah pah, kâo yua tơ anăn mơh kơ tơlơi kâo ƀuh anăn tơlơi pơhiăp ta lĕ arăng ƀu ƀơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ arăng ƀu djơ̆, ƀu djơ̆ arăng ƀu ƀơ̆ng ôh. Yua dah rơnŭk Mi đất, čar Mi đất nước tự do ơi. Đất nước tơlơi tăp, mă tơlơi pơdrŏng sah. Yua dah pih pang prăk kơt ta ngă. Ta khŏm hmâo prăk. Anăn lŏ. Yuăn pia đồng tiền đi trước đồng tiền khôn. Yua anăn ih ƀuh Yuăn pă ñu nao pă ñu dŏ ñu mâo lui ôh kơ tơlơi prăk ñu. Ñu khŏm brei prăk hlâo, nao ƀan anăn sa dua ñu nao mŭt pơ dih ñu khŏm brei prăk mơh, kơ luật sư dih, pô hiăp, Yuăn pia đại diện pơ kơ ta. Snăn ih lĕ anăn kơ ƀuh leh. Snăn kơ ƀuh ih, dŏ trang anăn BPSOS ñu đăng đĭ ih thăng lĕ ñu mrâo, chia tay hăng dŏ tổng thống Joe Biden ñu lĕ. Ñu nao ƀơ̆ng huă mbĭt. Ih ƀuh mơ̆ Yuăn. Mrâo nao mơ̆ Yuăn. Đuĭ anăn thăng anăn. Mrâo nao. Ñu dưi mă bruă anăn, kơ yua dah ñu mâo tay trong tay ngoài, tay ngoài Yuăn lĕ. Anei drei mâo mâo ôh. Ƀing pơ Thái anei nao pơ dih anăn pĕ arăng lĕ, lu dôk thŭn, sui thŭn lĕ dôk mơnei mơ̆n pô čô kơ drei mơnei ñu pĕ bảo lãnh nao pơ dih ôh. Ƀu čang bảo lãnh ôh. Msĕ si kơ mơ̆ sa pô lĕ tăn ƀu čang kĭ ôh, huĭ brei ta nao pơ dih ôh, brei ta dôk mơnei. Anăn snăn. Lăm čih čang bruă mâo djŏ ôh ngă anăn. Klei anăn yơh, klei mơyun kơ anôk kơna cộng sản ñu mdjiê anăk Đê drei. Ñu mdjiê mơ̆ng ƀuôn sang drei truh pơ Thái, mơ̆ng Thái truh Mi jing. Pơ Mi drei jai tự do leh. Lăm čih čang bruă anăn kâo čang brei iâu mthưr ƀuôn sang drei lăm ala čar Mi dih, brei drei jing sa. Đăm jing dua tlâo ôh. Yuăn pia anăn hơbĕ kơ duih, Yuăn lĕ mâo đua ñu lĕ ƀe, ñu lĕ joh, joh. Ƀiădah hơmnŏ kơ duih ñu ƀu đăm joh ôh. Snăn bruă ih kơnh anei anăn tơdah anăk Đêga drei, mei ƀơ anei mâo dưi ôh, tơdah mei anei bất hợp pháp. Lánh nạn đôč. Tơdah mei hợp pháp sĭt dôk pơ Mi mei dưi đấu tranh mơh. Mei có thể là tổ chức ñu pia ur triều. Biểu tình kơ tơdah kêu gọi ñu pia anăn, đại sứ Việt Nam pơ Mi dih. Ñu pia anăn thượng viện, hạ viện, ñu mơ̆ dah anăn tổng thống Mỹ, brei anăn xem xét bruă anei. Kơ lĕ bruă anei không phải đơn giản, đơn thuần ôh Yuăn pia. Bruă anei anăn kơbiă mơ̆ng anăn Yuăn mă lăn ala mă mdê drei. Mơ̆ng djuai ia mă mdê mơ̆ng thŭn 1975. Anăk Đêga drei ƀrư̆ jai, ƀrư̆ jai hrŏ lăn. Snăn čih lăn čih bruă, čih lăn ngă hma, čih lăn lam dơ̆ng pơ̆k lam dơ̆ng sang. Tơdah arăng pia anăn kơnuk kơna ñu trŭn nao, trŭn nao, ngă kông, ngă dŏ bruă anei, ngă bruă dih. Lăm anăk Đêga drei mâo mâo anăk jing ƀơ̆ng čih bruă ngă hma ôh. Tơl kơ tlei kơ truh kơ ƀuôn ƀe mtă anăn drei ƀuh mơh. Snăn anăk Đêga drei mâo sa ah răm bĭt ôh ur triều ôh. Msĕ si klei kuñ ai ñu. Tơmah čô đôč, drei, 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 ru, drei. Tŭm anăn lĕ Wăn ôh kơ tơ ai ñu ñu bruă ñu. Thâo ôh. Ñu huĭ snei, tơdah lên tiếng Yuăn pia. Tham gia biểu tình msĕ si klei Y Duen ñu ba anăn, ñu huĭ liên lụy. Huĭ gih kơ ta lĕ kơ tih anăn, ñu pia anăn, mất quyền lợi mâo dưi wĭt la dăp lơ Tây Nguyên dih ôh. Snăn lah, dŏ ñu anăn ñu mĭn anăn. Kâo dih mĭn snăn ôh kâo pơmĭn. Klei wĭt tŭn không vấn đề ôh. Drei mă lăn čar anei yôm hĭn. Ih wĭt anăn ñu tŭm ih trao kŭn ñu djai mơh. Kâo čang kâo anăn kâo wĭt. Anăn kâo lač anăn kơnuk kơna lĕ ang wĭt wĕ. Tơdah kâo wĭt kâo ƀu huĭ kơ ih ôh. Kâo lač pă, kâo tơ kâo wĭt anăn kâo lač pă. Ih anăn, anăn Yuăn lĕ anăn kâo čang kâo lač dleh hă. Ĕp dleh rĕ tơmơ̆. Dleh hă. Kâo lač pă. Kâo anăn ngă săn sai hă. Mâo čang lŏ hơdip lŏ. Snăn. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ih ƀuôn sang, đa lu mơh kơnuk kơna cộng sản anei ñu čih mơ̆ng tin nhắn ta. Đa mưč tơ anei, đa mưč tơ dih, đa kiăng tơ klĕ. Ñu lĕ khĭn ƀu gih klĕ kơ hiăp mơai tơ ƀu gih anăn. Anăn tơlơi mei klĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ƀing mă bruă kơnuk Yuăn. Mei mâo huĭ lăn čar mei, mei klĕ, ƀu klĕ mơguah klĕ, tlam klĕ, săm yua gơ̆t. Yua bruă ka ƀu leh, mei ka ƀu klĕ ôh. Tơdah mei klĕ anăn, anai ñu tŭm ƀing mă kơnuk Yuăn tŭm hiăp sat kơ mei anăn tŭm mei thâo pô ñu anăn anai ñu ƀu khĭn ƀu pơtao ôh. Lu ƀiă ñu ĕp hrĕ rôt kơ ñu. Săm mei klĕ lĕ mei ƀu djơ̆ kiăng ngă kơ ñu. Mei klĕ lĕ, mei kiăng pơhơdip kơ ană ƀuôn sang. Mei klĕ lĕ kiăng kual hơjăn. Anăn mei klĕ. Ƀu djơ̆ mei klĕ hiăp djai kơ ană ƀuôn sang Đêga ôh. Yua anăn ƀing ih pơmĭn lĕ ih puăi mưč kơ mei huĭ kơ mei klĕ huĭ gih djai. Mei mơ̆ng đưm mei đuaĭ yua kơ mei kiăng djai Yuăn, djai ană ƀuôn sang ôh. Mei đuaĭ lĕ kiăng pơhơdip kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Yua tơlơi anăn mei đuaĭ. Leh dơ̆ng kơ tơlơi tŭm klŭm ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ ră anei, mông anei ih ƀuh. Lu bruă, đa lĕ bruă anei ƀu dưi tah, đa bruă arăng mă lĕ ih kuñ gih dih, arăng mă pô anei, mă pô dih. Bruă arăng či mă ƀu djơ̆ bruă anei ôh. Mơ̆ng đưm dih lĕ arăng či mă. Mơ̆ng đưm lĕ arăng kiăng pơdjai. Yuăn lĕ anăn đánh chọi dọa khỉ lah. Tơdah ñu mă, drei. Djŏ ih nuih ôh. Leh. Anŭn yơh. Sĕ si Y Quynh ñu, sĕ si ñu mơ̆ hră truy nã. Ñu brơi Thái anai mă anŭn gih tŭm prăk mơ̆n. Leh ñu mă Y Quynh ñu. Mă Y Quynh ñu mơ̆ng hrơi 11 mlan 6 thŭn 2024 mơ̆ng anai truh kơ anai arăng lên tiếng biết bao nhiêu arăng lên tiếng. Yơh leh. Tơdah Việt Nam hăng Thái anai phối hợp ngă ƀu djơ̆ ôh. Thái anai cuối năm 2024 anai truh 2025 anai. Lăng lăng arăng xem xét mơ̆n ñu dưi mŭt leh ñu ƀơi Bảo an Liên Hiệp Quốc. Kơnuk kơna cộng sản ñu mŭt leh. Mơ̆ng thŭn 2021. 21 anŭn. Truh kơ 22 anŭn sơngă, 23 anŭn. Arăng soi čeh mă hla kơ ñu. Soi lại yơh. Snăn yơh ayŏng amai adơi, adơi đăm huĭ ôh. Tơdah tơlơi arăng mă kơ yua ƀôn sang. Yơh, yơh. Sĭt drơi ngă lŏ, drơi ăt na bi mni Aê Diê mơ̆n. Anŭn ayŏng adơi kơmơi mơčih mông tơlơi yet lĕ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, mơi ruă ruê, tơdơi Y Quynh Ƀuôn Dăp, leh hmâo lu ană ƀôn sang ta dŏ ƀlơ̆ng bơngăt, Yuan pia dŏ thắc mắc. Kơ tơlơi anai ka ƀu thâo klă ôh, anŭn mơi ruă ruê ih hmư̆ leh. Ta anăm huĭ ôh yua ƀĕ abih bang bruă ta hmâo soh. Hmâo pơdjai mơnuih, yua ta leh ngă tơlơi phiăn rơgao leh. Ta yua jing ta čang lŏn ala mơ̆ng ta, ta čang ngê. Tơdah tơlơi ñu mă anŭn hmâo tơlơi, jing tơlơi ngê, tơlơi mơak mơ̆n. Yua leh. Bơni ƀôn sang, hrŏm jih mông.